mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni omvera kuno konse kumene muli pa programu ina kudza Bible langa imene amakupatsirani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe. Ndipo mu tsiku lero pa programu ino mukhala ndi m'bale wanu Daniel Linje Pancras. Choncho tiyandikhanire limodzi pa programu lero kuti timve kunena kuti kodi Mulungu afuna kulankhula chiyani kwa ife kudzera mu programu imeneyi. Tsiku lero tikhala tikupitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi. Makamaka kuona tsatanetsatane nkhani zimene zimapezeka mu buku limeneli, buku la Machitidwe a Atumwi. Koma tisanafika mu buku la Machitidwe a Atumwi ndikukhulupirira kuti ambiri amene tikupitira bwino programu tili kudziwa bwino zimene tinakambirana zambiri zokhudzana ndi buku la Yohane komanso buku la Luka. Nafotokoza ndithu bwino kunena kuti buku limene la Luka ndi buku limene analemba ndiye Luka amene amadziwikanso kunena kuti sing'anga amene anali Dr. choncho. Komanso timanena ndithu kunena kuti buku limene la Luka linalembedwa ndi mulembi amene aonedwa kuti Luka amene tikunenanso kunena kuti analemba buku la Machitidwe a Atumwi. Ndipo tinafotokoza kunena kuti zilipo zimene mwina alembi ena sanazilembe zimene Luka yekha anazilemba. Titachoka kumenekonso tinazaphunziranso zambiri kuchokera mu buku limeneli, buku la Yohane. Mu buku la Yohanenso tinaphunziranso kunena kuti zilipo zambiri zimene alembi makamaka amabuku ena adalemba koma zimene mulembi ameneyo wa buku la Yohane sanazinene. Ndipo ziliponso zambiri zimene iye mulembi wa buku la Yohane ananena zimenenso alembi amabuku ena aja sanazinene. Ndipo buku la Yohane limeneli makamaka likakamaliza limapereka chiyembekezo makamaka chokhudzana ndi ntchito zimene Yesu Khristu anagwira pa dziko lapansi pamene tinkaona mu buku la Yohane chapter 20 mu verse ya 30 ndi 31, komanso kulenga mu buku limene la Yohane chapter 21 kuyambira verse yake makamaka ya 25 pamene tinazawerenga ndi kumvetsa mobwino ndithu ma chapters amenewa kunena kuti Yesu Khristu amene anabwera pa dziko lapansi anachita zinthu zambiri zimene sizinalembedwe mu mabuku awa, zimene zikanalembedwa chingakhale dziko lapansi silikanakhala nawo malo osungira buku ngati limenelo, ndipo likanakhala buku lambiri zedi. Koma wapereka chiyembekezo makamaka mu buku limene la Yohane chapter 20 mu verse yake ya 20 makamaka mu verse yake ya 30 kulekeza 31 makamaka pamene akufotokoza ndithu kunena kuti zinthu zimene zinalembedwa azizi zinalembedwa kunena kuti inu ndine pakukhulupirira kunena kuti Yesu ndiye Khristu mwana wa Mulungu akuti tikakhale nawo moyo osatha koma muchani mu dzina lake la iye Yesu. Choncho tikamaona patsanetsatane wa Bible tikachoka mu buku limene la Yohane timaonanso tikafika mu buku limene la Machitidwe a Atumwi. Tiyeni kuona za Machitidwe a Atumwi kunena kuti mu buku la Machitidwe a Atumwi titha kupeza mochani zimene inu ndine pakuzichita tingakapeze nazo moyo osatha. Tikamaona buku limene la Machitidwe a Atumwi makamaka tikamakamba mu buku la kuchokera mu buku la Mateyu kukafika mu buku la Yohane, mabuku amenewa mfola amenewa amene amadziwa kuti mabuku a uthenga wabwino amakamba za moyo, mazunzo, kumfa komanso kuuka kwa ndani kodi kuuka kwa Yesu Khristu. Ndipo tikamaona mu buku limene la Machitidwe a Atumwi limafotokoza makamaka zokhudzana ndi kubwera kwa Mzimu Woyera. Kubwera kwa ndani kodi kubwera kwa Mzimu Woyera. Chifukwa tikamakamiza mu buku la Luka chapter 24 timakaona kuti Yesu Khristu ndithu adalonjeza za mphatso ya Mzimu Woyera. Komanso mu buku la Luka chapter 12 muja adayankhulanso nkhani imeneyi. Ma chapters ambiri komanso mu buku la Yohane chapter 12 anakamba konso nkhani ngati kodi nkhani ngati imeneyi yokhudzana ndi Mzimu Woyera, kuti Yesu Khristu adzabweretsa Mzimu Woyera pakati pa ophunzira ake. Choncho buku limene la Machitidwe a Atumwi limafotokoza za nkhani imeneyi yokhudzana ndi kubwera kwa Mzimu Woyera. Buku limene lilembedwa ndi mulembi ameneyu onenedwa Luka. Maka tikamaona kuchokera mu buku la Luka chapter 1 mu verse yake ya 1 komanso kuyambira kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 1 mu verse yake ya 1 zimene zimasonyeza kuti mulembi wa buku Luka amalilembera kwa mtundu umodzi wa anthu amene akwanena kuti Atiyofilo. Choncho tikamaphunzira buku limeneli ndi buku losangalatsa chifukwa chonena kuti kwakulukulu limayankha funso la kunena kuti kodi ndichitenji kuti ndikapulumuke. Kodi ndichitenji kuti ndikapulumuke. Nthawi zambiri anthu ambiri kamakamba zokhudzana ndi chipulumutso timaphunzitsa
mosiyanasiyana, ena mwina timamva mosiyanasiyana kapena ena kukhulupirira mosiyanasiyana. Koma tikasonkhanitsa nkhani zonse zimene zinalembedwa kuchokera mu buku limeneli, timakwanitsa kupeza bwino ndithu kunena kuti munthu akapulumuke pali mndandanda wa zinthu zimene munthu amenera kuti atani, zimene munthu amenera kuti atsatire. Chinthu choyambirira munthu pamene akufuna kuti akapulumuke, chinthu choyambirira chimene chimachitika mwa munthu amenera kuti amve mawu a uthenga wabwino, amenera kuti amve. Akamva mawuwo amenera kunena kuti akhulupirire kunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Chifukwa mawu othenga wabwino amene amalalikidwawo amalalikidwa okhudzana ndi Yesu Khristu. Chifukwa munthu sungamuze za chipulumutso sanamuze za Yesu komanso ndi mpingo wake. Ndiye kuti munthu umamulalikira amafunika kuti amve mawu, akamva mawu amenewo amenera kuti mawu awatani kodi awakhulupirire. Mawu akawakhulupirira munthuyu amenera kunena kuti atani kodi alape machimo ake. Akalapa machimo ake amenera kuti avomereze kunena kuti Yesu Khristu ndi mpulumutsi wa dziko lapansi. Akavomereza amenera kunena kuti abatizidwe. Akabatizidwa monga mmene timaonera malemba amasonyeza kunena kuti munthu akatero amakhala kuonjezedwa ku mpingo kumene akakhala kuti akuchita zabwino kumeneko Mulungu adzampulumutsa. Choncho tikamaphunzira ndithu kuchokera mu buku limene la Machitidwe a Atumwi limakwanitsa kupereka yankho la funso limene anthu limakhala nalo kuti nditani kuti ndikapulumuke. Mosalingalira mmene anthu ena amaphunzitsira monama kunena kuti ubatizo ulibe ntchito pa moyo wa munthu. Koma tikamaona mu buku limene timaona ndithu zitsanzo zambiri zimene malo onse amene anthu akhala kulalikidwa uthenga wabwino chotsatira chake amachita chani, amachita ubatizo ndi kuonjezedwa mu mpingo. Zimene zimasonyeza ndithu kunena kuti ubatizo uli ndi ntchito pa chipulumutso cha munthu. Ndipo anthu amene akabatizidwa amonjezedwa kuchani, amonjezeredwa ku mpingo umene umanenedwa kuti mpingo wake wa Yesu Khristu. Ngakhale buku limakamaka limadziwika ndi kunena kuti buku la Machitidwe a Atumwi, ndetungonena za Machitidwe a Atumwi chimene chimabwera mu makutu athu choyambira anthu chonena kuti buku likamba zimene atumwi anachita. Ndi choncho ndithu ndikukhulupirira likamba zimene atumwi anachita chifukwa buku limadziwa kuti Machitidwe a Atumwi, ena amangonena kuti ntchito za atumwi, ena amangonena kuti ntchito kumene. Koma tikamalowerenga buku limeneli limasonyeza kunena kuti si zonse zimene atumwi anachita zimene zinalembedwa muchani kodi mu buku limeneli. Buku limeneli limasonyezedwa kunena kuti lidalemba mulembi wa buku Luka adalemba kwambiri za ntchito zimene atumwi awiri adagwira, makamaka tikamakamba za mtumwi Petro komanso mtumwi Paulo. Tikamaona za nkhani yakulu makamaka kusa ndi mtumwi Petro imene timayamba kuiona kuchokera mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 2 pamene amalalikira mu tsiku la Pentekoste pacha. Machitidwe a Atumwi chapter 2 kulekeza mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 12 ndi pamene timaona nena kuti Petro adakhala kukangalika kulalikira uthenga wabwino kwa Ayuda. Akulalikira uthenga wabwino kwa Ayuda komanso adadzalikiranso kwa mitundu ja Cornelio tikamona buku limene la Machitidwe a Atumwi chapter 11. Ndipo tikamawerenga Bible chika buku la Machitidwe a Atumwi chapter 2 kulekeza Machitidwe a Atumwi chapter 12. Machapters amene kwa kulukula amakamba za ntchito zimene munthu ameneyu anagwira pakulalikira uthenga wabwino Simoni Petro. Ndipo tikayambira buku la Machitidwe a Atumwi chapter 13 ukulekeza buku la Machitidwe a Atumwi chapter 28 mabuku mavesi machapters amenewa amafotokoza kwakulukulu za ntchito zimene anazigwira mtumwi Paulo pakulalikira uthenga wabwino maka pamene iye anakhazikika pakulalikira uthenga wabwino kwa anthu a mitundu, anthu amene sanali Ayuda. Tikamaona za bukuli limasonyezedwa kunena kuti buku linalembedwa pamene Paulo anali ku Roma mu ndende. Limasonyezedwa kuti buku linalembedwa pamene Paulo anali ku Roma kunyani mu ndende. Chifukwa kuti chani tikamaona maulendo onse a Paulo mulembo bukuli ankakhala ali pati kodi ankakhala ali pomwepo. Ndi zimaoneka kuti pamene anthu anakakhala ndi nthawi mwina yokhala mu nyumba yawo yokha kundende kuja ndi pamene mulembo bukuli adapanga chisankho chokhala pasi ndi kulemba buku limene madziwika kunena kuti buku la Machitidwe a Atumwi. Chifukwa tikamaona buku limene la Machitidwe a Atumwi chapter 27 verse 1 paja pamene amakusitchula kwambiri makunena kuti ife. Komanso tikamawerenganso buku limene la Machitidwe a Atumwi mawu amene amakondopezeka kwambiri ndi amene aonena kuti ife kuyambira mu chapter 16 kuelekeza ku chapter 28. Zimene zikuonetsa kunena kuti munthu ameneyu onenedwa Luka anagwira ntchito yolalikira uthenga wabwino ndi Paulo. Ndifukwa chake buku limakamaka akulilemba ponena kuti ife. Kusonyeza kunena kuti nayenso adali nawo ndithu mu ntchito imeneyo ya kulalikira uthenga wabwino.
tikamaphunzira kuchokera mu buku limeneli, buku la machitidwe atumwi, limene limadziwikanso ndi kunena kuti buku la Genesis la chipangano chatsopano. Muganizo ndi chifukwa chani limadziwa kuti buku la Genesis la chipangano chatsopano? Tikamaphunzira kuchokera mu buku la Genesis la chipangano chakale, ndi buku limene limanena kuti buku la Genesis kutanthauza kuti chiyambi, buku la chiyambi. Chifukwa chakunena kuti tikamaona mu buku la Genesis lija la chipangano chakale muli zinthu zambiri zimene zidayambika. Timaona kuti chiyambi cha munthu ndi chotani, chiyambi cha dziko, mmene Mulungu analengera dziko, chiyambi cha tchimo, chiyambi cha banja, chiyambi cha uchimo, chiyambi cha kupembedza Mulungu, chiyambi cha kutukuka ku dziko, chiyambi chokhala ndi zilankhulo zambiri. Mu buku la Genesis muli zinthu zambiri zimene zidayamba. Choncho mofanafananso tikamakamba zakunena kuti buku la machitidwe atumwi ndi buku la chiyambi kapena ndi buku la Genesis la chipangano chatsopano, zimanenedwa choncho makamaka pakuunikira zinthu zambiri zimene zinayamba mu buku la Genesis, mu buku limene la machitidwe atumwi. Zilipo zinthu zambiri, lingalirani makamaka chinthu chimene chimakapezeka mu buku la machitidwe atumwi chapter 2, makamaka nkhani yokhuza ndi mpingo. Machitidwe atumwi chapter 2 kuyambira verse yake 37 kulekeza verse yake ya 47, pamene timamva kunena kuti anthu amene adalalikidwa aja adawonjezedwa muchani, anawonjezedwa mu mpingo. Chingakhale tikamawerenga buku lomwe la machitidwe atumwi chapter 2 kuyambira verse yake ya 14 kukalekeza mu verse yake ya 36, pamene timaona ndithu chiyambi chakulalikira uthenga wabwino, pamene Simoni Petro analalikira uthenga wabwino kwa anthu. Zimene zotsatira zake timakaziona mu buku la machitidwe atumwi chapter 37 kukalekeza 47, kunena kuti amene anamva mawuwa anabatizidwa ndi kuwonjezedwa kukhala muchani kodi, kukhala mu mpingo. Buku la machitidwe atumwi ndi buku la Genesis la chipangano chatsopano, chifukwa chakunena kuti munayamba zinthu zambiri. Pamene mpingo unayamba, panelinso zinthu zambiri zimene mpingo umakumana nazo, ndizo zokhudzana ndi mazunzo. Choncho buku la Genesis ndi bukuso limene timakapezamo kuyamba kwa kuzunzidwa kwa mpingo wa Yesu Khristu. Tikamaona mu buku limene la machitidwe atumwi chapter 4, chapter 5, chapter 7, chapter 8, komanso tingakhale mu chapter 12, pamene atumiki ogwira ntchito ya Mulungu anali kuzunzidwa chifukwa chakulalikira uthenga wabwino. Pamene mpingo unali kuzunzidwa, chiyambi chakuzunza mpingo wa Yesu Khristu chidayambikiranso mu buku la chani, mu buku la machitidwe atumwi. Ndipo timaonanso ndithu kunena kuti makamaka kuyamba kokhala ndi atsogoleri mu mpingo, tikamawerenga buku limene la machitidwe atumwi chapter 13 verse 23. Buku limene la machitidwe atumwi chapter 13 mu verse yake 23 lizofunikanso nena kuti tikawerenge ndithu pamene mulembi adalembapo kunena kuti 13 verse 23, pamene analembapo kunena kuti ochokera mu mbewu ya Mulungu monga molonjezano nautsira Aisraeli mpulumutsi Yesu. Apanso tikuona kunena kuti inali nthawi makamaka imene Paulo anali kulalikira uthenga wabwino, imene amauza anthu makamaka zokhudzana ndi mpulumutsi Yesu. Mpulumutsi Yesu tikunena kuti nthawi yamba kukhala ndi atsogoleri, ndi buku limene likufotokoza makamaka zokhudzana ndi kuyamba kukhala ndi atsogoleri mu mpingo bwanji. Tikamaphunzira makamaka zokhudzana ndi utsogoleri wa mpingo, timaphunzira nena kuti mtsogoleri wa mpingo ndi ndani kodi? Ndi Yesu Khristu. Choncho apa Paulo amafotokoza ndithu zokhudzana ndi munthu ameneyu Yesu Khristu, pamene anali mu sunagoge ku Antiokeya wa Pisidia. Chiyambi chokhala ndi atsogoleri mu mpingo, mtsogoleri wamkulu mu mpingo ndiye ndani kodi? Ndiye Yesu. Ndipo tikamaonanso buku lomwe la machitidwe atumwi chapter 14 mu verse yake 23, pamene sitimakaona paja kunena kuti ndipo adakasankha ndithu anthu mu mpingo wina uliwonse, pamene timaona kunena kuti ndipo pamene anawayikira akulu posankha mu mpingo uliwonse ndi kupemphera pamodzi ndi kusala kudya, nayikiza iwo kwa Ambuye amene anamkhulupirirayo. Apanso tikuona nena kuti mpingo wa Khristu udasankhanso ndithu atsogoleri potengera ndi malemba. Chimodzimodzinso tikamaokanso buku la machitidwe atumwi chapter 20 makamaka kuyambira mu verse yake 17 kukalekeza verse yake ya 28, pamene timakakavanso za nkhani yokhudzana ndi atsogoleri pamene amapatsidwa ntchito yawo kuti ayigwire koma molimba tsono. Choncho buku limeneli la machitidwe atumwi limadziwikanso ndi kunena kuti buku la chiyambi. Fomuli zinthu zambiri zimene zinayamba
kuchokera mu buku limeneli, buku la Uthenga Wabwino umene unalembedwa ndi Luka pakulemba buku limeneli lotchedwa buku la Machitidwe a Atumwi. Choncho tikamabwera mu buku limeneli monga tinafotokoza kale kunena kuti buku limeneli linadzala kwambiri makamaka ndi ntchito za atumwi awiri. Koma tikamakonanso makamaka mu buku limeneli la Machitidwe mu chapter 8 ndi pamenenso timakapezanso ndi chapter imenenso timakhalanso chotsangalatsa chifukwa timakapezanso nkhani yokhuzana ndi mtumiki wina wa Mulungu, mlaliki wina ndiye amene amalalikiranso Uthenga Wabwino kwambiri. Makamaka chapter imenechi imene chinadzala ndi kukamba za nkhani ya munthu mmodzi amene yonenedwa kuti Filipo. Timaona kuti Filipo akulalikira Uthenga Wabwino makamaka ku Samaria, ndipo timaona kuti Filipo akulalikiranso Uthenga Wabwino kwa ndani kodi? Kwa mdindo ku Ethiopia. Buku limene lidadzala chapter imene chinadzala makamaka ndi nkhani zokhudzana ndi mtumiki amene wa Mulungu, mtumiki onenedwa Filipo. Komanso tikamonanso buku limene la Machitidwe a Atumwi chapter 8 ndi pamenenso timaphunziraponso zambiri kunena kuti atumwi si munthu ina aliyense amene anenako kuthekera kogawira munthu mnzake mphatso za mzimu zimene anthu aja ankalandira. Chifukwa yonena kuti chani? Timaona kuti pamene Filipo adalalikira Uthenga Wabwino ku Samaria, anthu aja atabatiza ndi kukhala mu mpingo, malemba amafotokoza kunena kuti Simoni anaona kuti Filipo adaona zonena kuti pakufunika kuti anthu alandire chani? Alandire mphatso za mzimu. Koma iye analibe kuthekera kunena kuti akhoza kuwatani, akhoza kuwapatsa, ndipo chifukwa cha icho anatuma uthenga ku Yerusalemu. Ndipo mpingo ku Yerusalemu unawatumizira anthu amenewa makamaka Yakobo ndi ndani kodi? Makamaka Petro ndi Yohane kunena kuti apite kumeneku akalalikire ndi kukasanjika manja anthu amene adakhulupirira kale zimene anawaphunzitsa Filipo ameneyo. Ndi chapter imene chimakhalanso chabwino kwambiri chimene timaphunzira zambiri kunena kuti si munthu aliyense amene ndi kuthekera kopatsa mphatso za mzimu ayi, komano ndi atumwi okha. Chifukwa akanakhala zonena aliyense anenako kuthekera ndiye kuti pamene tikanaona chitsanzo chabwino pamene Filipo akanapatsidwa pamene anapatsidwa mphatso za mzimu nenso Filipo akadaonetsanso kugawira ndani kodi? Kugawira anzake. Koma zinthu sizinakhale choncho ayi. Ndi buku lochititsa chidwi, buku lofunika kunena kuti inu ndi ine tidziliwerenga. Tikamaona buku limeneli makamaka palinso zinthu zambiri zimene timaphunzira makamaka zokhudzana ndi umoyo wa Paulo mtumwi amene analalikira Uthenga Wabwino. Tikamaona buku limeneli limakuonetsa kutipatsa kapena kutisonyezera za maulendo atatu a Paulo mtumwi olalikira Uthenga Wabwino. Ulendo woyamba umene Paulo mtumwi analalikira Uthenga Wabwino nkhani zake zimene timazipeza kunena kuti zinalembedwa mu buku limeneli la Machitidwe a Atumwi chapter 13 kuyambira mu verse yake ya 1 kukalekeza mu buku la Machitidwe a Atumwi chapter 14 kukalekeza mu verse yake ya 28. Ndipo pamenepa malemba amafotokoza ndithu kunena kuti Paulo adali ndi Barnaba pamene ankalalikira Uthenga Wabwino monga tikamuwerenga mu buku limene la Machitidwe a Atumwi chapter 13 kuyambira mu verse yake ya 2 ndi 3 pamene analemba kunena kuti ndipo pakutumikira Ambuye iwowa ndi kusala kudya, Mzimu Woyera anati, mundipatulire ine Barnabasi ndi Saulo ku ntchito imene ndinawayitanirako. Verse 3 pamenepo mmene adasala chakudya ndi kupemphera ndi kuyika manja pa iwo anawatumiza amuke. Apanso tikuona kunena kuti anthu amenewa pamene anali ku Yerusalemu akuti Mzimu Woyera udanena kuti mundipatulire Barnaba ndi ndani kodi? Barnaba ndi Saulo kuti akalalikire Uthenga Wabwino. Ndipo timaona kunena kuti anthu amenewa adalalikira Uthenga Wabwino makamaka tikamona mu chapter 13 pamene anakafikanso kumeneko makamaka ku Antiokeya wa Pisidia, kumene anakafikanso ku Listra chapter 14, anakafikanso ku Derbe, anakafikanso ku Ikonia kumene analalikira anthu amenewa mawu a Uthenga Wabwino. Adayenda nthawi zambiri kulalikira Uthenga Wabwino. Choncho ino ndine zimafunika pamenepa tiziphunzirapo ndithu. Tikamona mu makamaka mu chapter imenechi cha number 13 mu verse yake ya 2 agwiritsa ntchito mawu kunena kuti mundipatulire ine Barnabasi ndi Saulo. Mwina tikamvetsekonso pa chinthu chimenechi. Mundipatulire ine Barnabasi ndi Saulo. Nthawi zambiri anthu amaphunzitsa kunena kuti nthawi zonse pamene munthu wabatizidwa kukhala Mkhristu amenena kunena kuti asinthe dzina timpatse dzina lina. Makamaka pamene anthu amakawerenga za nkhani yokhudzana munthu amene Paulo, pamene poyamba paja ankatchedwa kunena kuti Saulo, koma pamene anabatizidwa ndi kukhala mu mpingo ndi kupitiriza kugwira ntchito ya Mulungu adayamba kumanenedwa kunena kuti ndani? Kumanenedwa kunena kuti Paulo.
ndi anthu amatenga zimenezi ndikumaphunzitsa nena kuti nchofunika kuti pamene munthu akhala mkhristu timpatse dzina lina. Kodi izi ndi zolondola? Kodi ndi zimene malemba amanena? Ayi. Nanga zinali chonchi chifukwa chonena kuti chani kuti munthu amene akayambe kutchedwa ndi dzina lonena kuti Saulo kanaka akapitirira ndi kumatchedwa kunena kuti Paulo. Tikamaona iyeyo pokhala kunena kuti anali Muyuda, dzina lakuti Saulo linali dzina la makamaka la Chiheberi. Dzina la Chiheberi. Dzina lakuti Saulo ndi dzina la Chiheberi. Ndipo dzina lakuti Paulo ndi dzina la Chigiriki. Koma mayina onsewa tanthauzo lake ndi limodzi. Mayina onsewa tanthauzo lake ndi ngati? Ndi limodzi. Amatanthauza chani? Amatanthauza chopemphedwa. Chopemphedwa. Ndiye kuti anangosintha dzina potengera ndi mtundu wa anthu amene akotani kodi akukawulalikira. Lingalirana anabadwira kwa Ayuda, anabadwira kwa Aheberi, wakulira kumeneko, koma Mulungu musankha kunena kuti akatumikire kuti? Kunena kuti akatumikire kumeneku kwa Agriki. Ndi chifukwa chake munthu amene anatani kodi anasintha dzina. Choncho tisamasokonezeke makamaka pa nkhani ngati imeneyi. Zitha kukhalamo ngati mmene mwina mmene ndine tingakhalire pano, mwina kunena kuti kaya kuno mumadzimva kunena kuti ino ndinu madalitso, ndiye mwina mwachitika mayi mwapita ku England. Simungakauza anthu a ku England kunena kuti mwina ndinu madalitso, koma mwafuna kuti dzina lanu litembenuze likakhale mu chinenero chawo, mukauza kunena kuti ino ndi ndani? Ino ndi blessings. Ndiye kuti ndi chimodzimodzinso pamene nkhani imeneyi inatani kodi inakhalira yokhuzana ndi munthu ameneyu onenedwa Saulo, amene yakutchedwanso Paulo, makamaka amene amalika uthenga wabwino kwa ukuluukulu kwa anthu amenewa, anthu a mitundu. Umenewo ndi ulendo yamba umene timakaupeza okhuzana ndi munthu ameneyu onenedwa mtumwi Saulo kapena kuti Paulo. Ndipo ulendo wachiwiri wa munthu ameneyu timaona kunena kuti udayambika mu buku la Machitidwe atumwi chapter 15. Ulendo wachiwiri wa munthu ameneyu udayambika mu buku la Machitidwe atumwi chapter 15, makamaka pamene anthu amenewa adalinso ku Yerusalemu. Zimaonetsa kunena kuti Paulo amatalalikira uthenga wabwino amabwereranso kwawo kuchani? Kwawo ku Yerusalemu. Anayamba kulalikira uthenga wabwino umenewo mu buku la Machitidwe atumwi chapter 15 mu verse yake 36, kukalekezera mu buku la Machitidwe atumwi chapter 18 mu verse yake 22. Umenewo ndiwo ulendo wachiwiri wa Paulo mtumwi kulalikira uthenga wabwino. Ndipo timaona kunena kuti pokhala kunena kuti ulendo yamba uja woyenda ndi Barnaba, Barnaba anafuna kunena kuti pamene anthu akuyamba ulendo wachiwiri atengenso munthu wina makamaka amene anapanga zosakhala bwino mu ulendo yamba uja, ndiye Yohane Marko. Zimene Paulo sizinamkondoletse, zimene zotsatira zake zinapezeka kunena kuti chani? Anthuwa anagawana mu mayendedwe awo. Zimene timakaziona mu buku limene la Machitidwe atumwi chapter 15 kuyambira mu verse yake 36 kukalekeza mu verse yake ya 41. Zimene analemba kunena kuti patapita masiku Paulo anali kwa Barnabasi, tibwerenso tizonde abale m'midzi yonse mmene tinalalikiramo mawu a Mulungu, tione makhalidwe awo. Ndipo Barnabasi anafuna kumtenga Yohane uja otchedwanso Marko, koma sikunamkomera Paulo kumtenga iye amene anawasiya nabwerera pa Pamfiliya paja osamuka nawo ku ntchito. Ndipo panali kupsetsana mtima kotero kuti analekana wina ndi nzake. Ndipo Barnabasi anatenga Marko nalowa ngalawa nanka ku Kipro. Apa tikuona kunena kuti mulendo yamba uja umene ulendo yamba laliko uthenga wabwino wa Paulo mtumwi umene tikuona kuti kuyamba mu buku la Machitidwe atumwi chapter 13 kulekeza mu buku la Machitidwe atumwi chapter 14, Paulo lalikira uthenga wabwino. Ndiye mu buku la Machitidwe atumwi chapter 15 mu verse yake 36 Paulo akunena kuti chani? Chinthu chofunikira ndi chani? Timukenso kapena tibwerenso tizonde midzi yonse imene takhazikitsa mpingo, tione kunena kuti kodi abale aja akuchita zinthu motani. Ndiye akumuwuza zimenezi ndani? Kodi Barnaba. Ndiye Barnaba atamva zimenezi ananena kuti okhicha bwino, pamene tikupita ofunika kuti tikatani kodi timtenge munthu yotchedwa ndani? Kodi otchedwa Yohane Marko uja amene analemba buku la uthenga wabwino la Marko lija limene tinaliphunzira kale mu program imene yapita ija. Ndiye Paulo atamva zimenezi zonena kuti anthu afuna atengenso Yohane Marko, Paulo sichinamkomera ali munthu uyu anatithawa mu ulendo yamba uja osalalikira nafe uthenga wabwino akuti anabwerera pachani? Anabwerera pa Pamfiliya. Ndiye timutengenso mu ulendo uno
kanaka Paulo zimenezo analani zimenezo Paulo anakana sanaonetse mtima wabwino paja pamene analani pamene anathawa. Barnabasi akunena kuti munthu amene afunika kuti mutani timutenge ndiyoti pakati pawo pabwera kusemphana zotsatira zawo akunena kuti chani chifukwa iweyo kukana kumtenga munthu ameneyu ndiye kuti ineyo ndimutenga. Yohane anatenga makamaka Barnabasi anatenga Yohane Mariko nakwera naye ngalawa kupita kuchani kupita ku Kipro. Ndipo timaona kuti Paulo adatenga Sila. Tikamona m'buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 15 mu verse yake 40 pamene akunena kuti koma Paulo anasankha Sila namuka oyikizidwa ndi abale ku chisomo cha Ambuye. Ndipo iye anapita kupyola ku Siriya ndi Silisiya nakhazikitsa mipingo. Apa tikuona kuti pamene Paulo sanagwirizane nazo zoti Yohane Mariko ayende nawo ulendo wawo, Paulo watenga Sila, Barnabasi watenga Yohane Mariko. Zinthu zimenezi zidachitika ndipo timaona kuti ndi zinthu zimene zinathandizira kunena kuti mpingo ukakule pakati pawo. Chifukwa chonena kuti chani mukulingalira kunena kuti anthu osewa akadayendera pamodzi anthu okwana 4 zikanatheka nthawi imodzi anthu okalalikira ku Kipro kumene kudapita Barnabasi ndi Mariko ndipo munthu yemwe nkukalalikira ku Silisiya kapena ku Siriya sizikanatheka. Koma mgawano wawo anthu amene wawo unathandizira kunena kuti mpingo ukafikire madera wosiyanasiyana. Ndipo ndi chifukwa chake tikamona mu verse yake 16 timaona kuti atafika ku Derbe ndi Listra adakakumananso ndi munthu amene otchedwa ndani kodi otchedwa Timoteyo. Choncho zinthu zimenezi zinathandizira zambiri. Ndipo tikamona mulendo amene wa Paulo mu buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 15 kulekeza chapter 18 adagwira ndithu ntchito yambiri pamene timaona kuti mu chapter 16 verse yake 1 adakumananso ndi munthu ameneyu onenedwa Timoteyo. Ndipo tikamona mu buku la Machitidwe Atumwi chapter 16 mu verse yake 11 kulekeza 15 timapeza konso makamaka za nkhani otchedwa ndi ndani kodi ndi Lidiya, kuti Lidiya anabatizidwa ndi kukhala mu mpingo wa Yesu Khristu. Ndipo tikamona m'buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 16 mu verse yake 16 timaona ndithu kunena kuti Luka adali limodzi ndi anthu amenewo. Tikamona amene Luka chapter 16 verse yake 16 analembera mu buku limene la Machitidwe Atumwi analemba kunena kuti ndipo panali pamene tinali kunka kukapemphera anakumana ndife mdzakazi wina amene anali ndi mzimu wa mbwebwe. Apa zikuoneka kunena kuti ndipo panali pamene tinali kunka kokapemphera. Zikuoneka kunena kuti mulembe amene ankalemba buku inenso kokapempherako anali nawo. Ndiye ndani ameneyu ndiye Luka. Choncho akuti adakumana ndi zimayi ameneyu ndi zimayi wa mbwebwe. Ndipo timaonanso kunena kuti atafika ameneko adakumana ndi zimayi wa mbwebwe ameneyu ndi kuntulutsa mzimu wake. Bwana wake amene amapindula chifukwa cha munthu amene ndi mzimu wa mbwebwe anawatenga anthu amenewa ndikuyika muchani kodi ndikuyika mu ndende kuti akuphunzitsa zosemphana ndi chikhulupiriro chawo. Ali ku ndende kuja kumene timamva kunena kuti Paulo ndi Sila ankayimba nyimbo za Mulungu ndipo makamaka zitseko za ndende zinatani kodi zinatsakuka. Munthu ogwira ntchito ku ndende ataona chinthu chimenechi anafuna kuzipha. Koma anthu amene anamuwuza kuti usaziphe limomwe nefe sinatani kodi sitinathawe. Chifukwa yana anafuna kuzipha anali ndi nkhawa kunena kuti kodi ngati atumiki a Mulungu kodi ngati maprizoni awo athawa kodi ndipanga ripoti bwanji ineyo mmawa kacha kwa abwana anga. Choncho timaona kunena kuti pamene sanathawe choncho anthu amenewa ichidankomera iyeyo makamaka kukhala ndi chidwi ndi anthu amenewa kuti amve kunena kuti ali ndi mtima otani pamene zinachitika choncho anthu amenewa osathawa. Ndipo zidapezeka kunena kuti atamufotokozera ndi kumulalikira uthenga wabwino munthu zotsatira zake adabatizidwa paola la pakati pa usiku pomwepo. Tikamona m'buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 16 kuyambira mu verse yake 25 kuelekeza mu verse yake ya 34. Choncho timaonanso kunena kuti adakalalikira uthenga wabwino makamaka ku Tesalonika. Tikamona m'buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 17 mulendo wachiwiri omwewo. Komanso timaona kuti anakafika konso ku Bereya mu m'buku la Machitidwe Atumwi limene chapter 17 mu verse yake ya 10 kulekeza verse yake 15. Ndipo adakafika konso ku Atene mu chapter chimene cha 17 verse yake 16 kulekeza 34. Komanso timaona kuti adakafika konso ku Korinto mu m'buku limene la Machitidwe Atumwi chapter 18 mu verse yake ya 1 kumatsika m'musi. Choncho timaona ndithu kunena kuti ulendo umene wakulalikira uthenga wabwino adagwira ntchito zotamandika ndipo adakumana ndi mavuto osiyanasiyana ndipo anthu amenewa adalalikira zinthu zozama makamaka za chifuniro cha Mulungu. Ndipo tikamaona ulendo wachitatu wa mtumwi ameneyu Paulo
timaona kuti udayembera mu buku la machitidwe atumwi chapter 18 paja pamene analalikira uthenga wabwino, ndikukathera mu buku la machitidwe atumwi chapter 21 makamaka pamene anagwidwa mu kachisi akulalikira uthenga wabwino ndi kutengedwa kupita kukakhala ku ndende ku Roma, pamene timaona kunena kuti pamene anali ku ndende ku Roma kumeneko anapitirizabe kumatani kodi kumalalikira uthenga wabwino, zimene zimatipatsa maphunziro ambiri ndithu nena kuti tingakhale kumana ndi mavuto tiye tisasiye kulalikira ntchito yabwino imeneyi ya Mulungu. Choncho taphunzirako zambiri kuchokera mu buku limeneli, buku la machitidwe atumwi ndi buku lokoma lofunika kunena kuti ndine tizikhala pasi ndi kumaphunziramo zambiri zimene zinalembedwa mu buku limene la machitidwe atumwi, zimene zingakhale zotipindulitsa ku moyo wathu wauzimu komanso wakuthupi. Choncho ndidzakupemphani kuti mu programu yotsatira lidzakhale limodzi pamene tidzapitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu, kuona buku lotsatira tikachoka pa buku limeneli la machitidwe atumwi. Choncho kumbukirani kuti programu imene amakupatsani ndi Lilongwe School of Biblical Studies imene ili ku Mitundu ku Lilongwe, ndipo mwina nkutheka kuti muli ndi funso kapena ndemanga kuchokera pa programu imeneyi komanso ingakhale ku mafunso ena okhudzana ndi Baibulo, mulomanso kutumiza funso lanu kapena ndemanga yanu makamaka ku nambala iyi 022 766 018. Mulungu odzakudalitsa adalitse nonse, ndipo mu tsiku lero muli ndine mbale wanu mwa Ambuye Daniel Linje Pancras. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona